Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кадет корпусӗ тата сыватмӑш. Шупашкарти пӗлтерӗшлӗ ҫуртсене еплерех купаланине Михаил Игнатьев тӗрӗслерӗ. Пӗрремӗш ача ҫуралнӑшӑн хушма пулӑшу. Кӑҫалтан ҫӗршывра ҫӗнӗ пособи пама тытӑнчӗҫ. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе хӑтлӑ ҫурт-йӗр. Республикӑра ҫынсене авариллӗ ҫуртсенчен куҫарас программа ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Кирек епле ӗҫре те чи йывӑрри ун пуҫламӑшӗ. Шупашкарта ҫӗкленекен кадетсен корпусӗ пирки те ҫакнах калама пулать. Малтан ӑна тумалли ҫӗр лаптӑкӗ пирки хӗрӳ калаҫу пулнӑччӗ, никӗсне хывсан та ҫуртне хӑпартасси палӑртнинчен кая юлса пычӗ. Паянхи унти лару-тӑру еплерех пулнине республика Пуҫлӑхӗ тишкерчӗ. Пушкӑрт, Тутар, Удмурт, Пермь, Чулхула тӑрӑхӗсенче кадет корпусӗ пур. Чӑваш Енре тума палӑртни Атӑлҫире улттӑмӗш. Ҫитес вӗренӳ ҫулӗ тӗлне туса ҫитерме палӑртнӑ тӑватӑ ҫуртран тӑракан корпус еплерех ҫӗкленнипе паллашма эпир кунта нумаях пулмасть, пӗлтӗрхи раштав уйӑхӗнче килсе кайнӑччӗ. Ун чухнех палӑртнӑ вӑхӑтран юлса пынине подрядчик ҫанталӑкпа хака ларнӑ проект ҫине тайӑнтаратчӗ. Чӑн малтанах эпир икӗ уйӑх ҫухатрӑмӑр. Мӗншӗн тесессӗн ҫанталӑкӗ йывӑр пулчӗ, грунт ҫӗр йывӑр пулчӗ, ҫӗр йывӑр пулнӑ пирки проекта тепӗр хут пӑхса тухма лекрӗ. Проект улӑштарнӑ хыҫҫӑн ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Ҫапла кӗркунне тоже йывӑр пулчӗ. Хальлӗхе ҫӗр ытла ҫын ӗҫлеҫҫӗ. Ну, сахалтарах ҫапла пӗр подрядчик та ытларах ӗҫлеймерӗ халӗ, улӑштаратпӑр ӗнтӗ. Паян ку ыйтусене татса панипе пӗрех нимене пилӗк подрядчике явӑҫтарнӑ. Пӗртен-пӗр ыйту – ӗҫ калӑпӑшӗпе хаксене ҫирӗплетекен хутсене ҫӗнетме тивни. Ӑна тӳрлетсенех спортблокра шалти ӗҫсене пуҫлама, тулти вак-тӗвеке саплаштарма юрать. Кӑткӑ пекех тӑрӑшса ӗҫлекен строительсене хут ҫинчи чӑрмавсемпе ура лартмалла мар, терӗ Михаил Игнатьев. Авӑнӑн пӗрремӗшӗнче Атӑлҫи шайӗнчи кадет корпусӗ 400 хастар ачана хапӑлламаллах. Республика Пуҫлӑхӗ тӗп хулари Ленин проспектӗнче купалама пуҫланӑ сыватмӑша та ҫитсе килчӗ. Ӑна вара 2019-мӗш ҫул вӗҫне туса ҫитермелле. Ун хакӗ 747 миллион тенкӗ. Хула кӑвапинчи сиплев ҫурчӗ ҫумӗнче 60 автомашина вырнаҫтармалӑх лапам пулӗ. Медицина центрӗнче кунне пилӗкҫӗре яхӑн ҫынна йышӑнма май килӗ. Ҫав вӑхӑтрах сыватмӑшсене пӗр-пӗринпе сыпӑнтарни ертӳҫӗсен шутне чакарма, тухтӑрсен йышне ӳстерме тивӗҫ. Вӗсен шалӑвӗ вӑтамра 48, медицина сестрисен 24 пин тенкӗпе танлашӗ, шантарчӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Раҫҫей Президенчӗн суйлавӗччен икӗ уйӑх юлчӗ. Ҫӗршывӗпех суйлав штабӗсем ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫӗршыври тӗп суйлав комиссийӗ 17 кандидата ҫирӗплетнӗ ӗнтӗ. Вӗсенчен вунпиллӗкӗшӗ халӗ президент пулассишӗн алӑ пустараҫҫӗ. Парламентри партисем сӗннӗ кандидатсене Владимир Жириновскипе Павел Груднина саккунпа килӗшӳллӗн ку ӗҫрен хӑтарнӑ. Владимир Путин тата Владимир Михайлов уйрӑм ҫын пек алӑ пустараҫҫӗ. Чӑваш Енри Владимир Путинӑн штабӗнче пӗрремӗш лару иртрӗ. Унӑн ӗҫне президентӑн шаннӑ ҫыннисем, Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн ректорӗ Владимир Иванов тата Чӑваш патшалӑх филармонийӗн ертӳҫи Николай Казаков пуҫарнӑ. Суйлав штабӗ общество организацийӗсемпе, Халӑх фрончӗпе тата Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партипе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме палӑртнӑ. Владимир Путиншӑн алӑ пусас ӗҫ уйӑх вӗҫӗччен пырать. Ун хыҫҫӑн вара агитаци пуҫланать. Халӑх суйлава килсе хӑй шухӑш-кӑмӑлне пӗлтернинчен ҫӗршыв хӑш ҫулпа аталанасси палӑрӗ. Владимир Путинӑн штабӗ Шупашкар хулинчи Калинин урамӗнчи 80-мӗш ҫуртӑн В корпусӗнче вырнаҫнӑ. Кунта ҫынсене пӑшӑрхантаракан ыйтусемпе йышӑну ирттерме пуҫлаҫҫӗ. Ларӑва пухӑннисем хӑйсен сӗнӗвӗсене те пӗлтерчӗҫ. Пур ҫынна та хӑй пурӑнакан вырӑнта сасӑлама май туса памалла. Паспортри регистраци вырӑнӗнчен инҫетре пурӑнакансен нумай енлӗ пулӑшу паракан центра ҫырса пӗлтермелле. Граждан пуҫарулӑхӗ тата Яблоко партисен кандидачӗсем вара республикӑри штабсенче халӑха кирлӗ чухлӗ алӑ пустарнӑ. Ксения Собчак тата Григорий Явлинскийшӗн 2500-шер ҫын вӗсемшӗн пулнине пӗлтернӗ. Ытти кандидатсен штабӗсем Чӑваш Енре хальлӗхе сас-хура кӑларман. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Трофимова, Андрей Шокрев. Ҫар ҫыннисен прависене хӳтӗлес ыйтӑва паян видеоконференцире сӳтсе яврӗҫ. Ӑна тӗп ҫар округӗн ертӳҫи Александр Лапин генерал-лейтенант ирттерчӗ. Раҫҫейри тӗп ҫар округне ҫӗршыври 29 регион кӗрет, вӑл шутра Чӑваш Ен те. Ҫар ҫыннисене пулӑшасси патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри. Яланах ҫапла пулнӑ, малашне те ҫапла пулӗ, тесе палӑртрӗ тӗп ҫар округӗн ертӳҫи Александр Лапин. Калӑпӑр, 2017-мӗш ҫулта ҫӗршыври 9000 ҫар ҫыннине пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтернӗ. Юлашки 5 ҫулта ку хисеп 450 пинрен те иртнӗ. Ҫапах та ҫитменлӗхсем те ҫук мар. Калӑпӑр, ҫар хулисенче ача сачӗсем ҫитмеҫҫӗ. Пепке амӑшӗсене те ӗҫе вырнаҫма йывӑртарах. Паянхи кун тӗлне Чӑваш Енре ҫар чаҫӗ ҫук. Ӑна 2016-мӗш ҫулта салатнӑ. Ӗҫсӗр юлнисене никама та пӑрахман. Вӗсене пурне те Чӑваш Енри ӗҫпе тивӗҫтерекен службӑра учета илнӗ. 2018-мӗш ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин йышӑнӑвӗпе ачаллӑ ҫемьесене хушма пулӑшу пама тытӑнӗҫ. Ӑна пӗрремӗш пепке ҫуралса ҫулталӑк ҫурӑна ҫитиччен уйӑхсерен парса тӑрӗҫ. Виҫи вара кашни регионта тӗрлӗрен. Пирӗн республикӑра 8910 тенкӗпе танлашӗ. Урӑхла каласан, ачасене уйӑх пурӑнма кирлӗ чи пӗчӗк укҫа виҫи чухлӗ. Ача ҫурални, паллах, пуриншӗн те телей. Пӗрремӗшӗ вӑл ҫемьере, иккӗмӗш е виҫҫӗмӗшӗ. Шупашкарта кӑҫал ҫуралнӑ пирвайхи ачасене хут ҫыртарнӑ уявра эпир ҫакна тепӗр хут курса ӗнентӗмӗр. Ача ҫуралнине чӑвашсем ӗлӗкренех ҫӗнӗ кайӑк тупса килнипе танлаштарнӑ. Ылтӑн-и, кӗмӗл-и тесе ыйтнӑ. Ылтӑн тесен, эппин арҫын ача, кӗмӗл тесен хӗрачана пӗлтернӗ. Максимпа Евгений Голубевсем пӗрремӗш пепки ывӑл пуласса пӗлсен ҫав тери хӗпӗртенӗ. Вӑл 2017-мӗш е 18-мӗш ҫулта ҫураласси вара пуриншӗн те, вӑл шутра тухтӑрсемшӗн те вӑрттӑнлӑх пулнӑ. Мы родились 1 января. 2018 ҫулти кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пирӗн ывӑл ҫут тӗнчене килчӗ. Ун ҫине пӑхсан тӳрех вӑл Егор пулнине ӑнлантӑмӑр. Халӗ эпир нумай, сахал-и икӗ эрнере. Уйӑхсерен пособи пани, паллах, пирӗн ҫемьешӗн хушма пулӑшу пулӗ. Евгенийпа Анастасия Поляковсем вара тем пекех хӗр кӗтнӗ. Вӗсен те кӑҫал мӗн ӗмӗтленни пурнӑҫа кӗнӗ. Кӑрлач уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче Аделия пирӗштийӗ кун ҫути курнӑ. Ҫапла ашшӗ-амӑшне ҫеҫ мар, мӗнпур тӑванӗсене савӑнтарнӑ. Шӑпах ҫак телейлӗ ҫемьесене Шупашкарти Ленин администрацийӗнче чысларӗҫ те. Ҫут тӗнчене килнӗ ҫӗнӗ пурнӑҫ ҫыннисене регистрациленӗ май Егорпа Аделийӑна ашшӗ-амӑшӗн тӗреклӗ ҫуначӗ айӗнче нимрен шикленмесӗр телейлӗ ӳсме сунчӗҫ пухӑннисем. Пӗтӗмпе вара ҫулталӑк пуҫланнӑранпа пирӗн республикӑра 623 ача кун ҫути курнӑ. Вӗсенчен 225-шӗ ҫемьери пӗрремӗш пепке. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Шупашкар сӑн-сӑпачӗ ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫарас программа пулӑшнипе хӑвӑрт улшӑнса пырать. Тӗп хуламӑрта 2013-мӗш ҫултанпа пурнӑҫа кӗрет вӑл. Ҫак тапхӑрта 7000 ытла ҫын ҫӗнӗ кӗтеслӗ пулнӑ. 263 юхӑннӑ ҫурта тӗп тунӑ тата 135 юлнӑ. Ҫынсене вара асӑннӑ программӑпа килӗшӳллӗн ҫӗнӗ хваттерсене куҫарнӑ. Ҫитес ҫулта ҫак ҫурта ҫӗкленӗренпе 60 ҫул ҫитнине паллӑ тӑвӗччӗҫ. Улма-ҫырла урамӗнчи ҫакна тата 5 ҫурта пурӑнма юрӑхсӑр тесе палӑртнӑ. Вӗсем юхӑннине пӗрре пӑхсах курма пулать. Пӳрт айккисем ҫурӑлнӑ, ҫурт тӑрри тата никӗсӗ ишӗлнӗ. Строительсем палӑртнӑ тӑрӑх, пӗр пӳрте пӑсма 10 кун кирлӗ. Ҫак вӑхӑтра ун ҫумӗнчи вак-тӗвек хуралтӑсене тӗп туса пӳрт юлашкисене ҫӳп-ҫапа ӑсатмалла, вырӑна тасатса хӑвармалла. Пирӗн ҫакӑсене пӗтермелле май до мая 18 ҫулччен ӗнтӗ получается. Ӗҫсем пыраҫ питӗ хапӑл, ӗҫсем пыраҫ, йӗркеллех мӗнле каламалла ӗнтӗ тата. Нимек тӑрмахсем, мӗнсем ҫуккӑ. Ҫак ҫуртсенче пурӑннӑ ҫынсем шӑпах Ҫӗнӗ ҫул умӗн ҫӗнӗ пӳрт уявне паллӑ тунӑ. Улма-ҫырла урамӗнчи 33-мӗш ҫуртран сакӑр ҫемье Ленинла Комсомол урамӗнчи хӑтлӑ ҫурта куҫнӑ. Анчах та хӑш-пӗр чухне юхӑннӑ ҫуртсенче пурӑнакансем ҫуралса ӳснӗ кӗтессене пӗлтерӗшлӗ пулӑмсемпе пуян вырӑнсенчен тухса кайма килӗшмеҫҫӗ. Ҫак программа те ҫак ҫуртсене ҫӗмӗресси кӑшт тӑсӑлса карӗ. Мӗншӗн тесен хӑш-пӗрисем, хӑш-пӗр граждансем суда панӑ. Судсем тӑрӑх пырать ӗнтӗ ӗҫсем. Ҫак ӗҫсем вӗҫленсенех эпир ҫуртсене пӑсса пӗтеретпӗр. Ман шухӑшпа, ҫулла ҫитсен пӗтӗм ҫак ӗҫ вӗҫленмелле. Кунта пурӑнакансене куҫармалла, ҫуртсене ҫывӑх вӑхӑтра тӗп тумалла. Вӗсен вырӑнне вара хӑтлӑ парксем тата ҫӗнӗ ҫуртсем тума палӑртнӑ. Пӗр пайне нумай ачаллӑ ҫемьесене парасшӑн. Юхӑннӑ ҫуртсенчен тасални Богдан Хмельницкий урамӗнче автомашина чупакан ҫула та сарма май парӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Ирина Волкова, Сергей Адушкин. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен.